Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero. Hi siku ra vu-16 Khotavuxika eka lembe ra 2023 a ku ri na ntirho eHolobye Resort laha ku tlangeliwa siku ra vantshwa. Xiyimbeleri Mr Post a va rhambiwile leswaku va nyanyula ntshungu eka ntirho lowuwani, naswona mahungu ya vula leswaku Mr Post hi nkarhi lowu va karhi va nyanyula ntshungu hi wona ku vi na vanhu lava nga endla madzolonga laha van'wani va nga hoxa na swikotela exitejini loko Mr Post va karhi va nyanyula ntshungu, kasi van'wanyana a va karhi va holela vito ra Manyangatsi the president hi nkarhi lowu Mr Post a va rhambiwile leswaku va ta nyanyula ntshungu. A hi lemukeni leswaku hi siku leri Manyangatsi the president a va nga rhambiwanga eka ntirho lowuwani, leswi vulaka leswaku a swi nga fanelanga leswaku vaseketeri va huwelela vito ra Manyangatsi the president hikuva a va nga rhambiwanga eka ntirho lowuwani. Hi voni Manyangatsi the commissar a karhi a tlangela hikuva Mr Post va hoxiwe hi swikotela eHolobye Resort, laha a nga fika a tsala leswaku ho twa skhetho u hi bise ngopfu hi swikotela, a yi twa onge yi chayile, papa ra swikotela ri pfukile. Se hi marito lama ta swi vona leswaku Manyangatsi the commissar u le ku tlangeleni hikuva Mr Post va kumeke va hoxiwe hi swikotela eHolobye Resort. Leswi swi vheta swi hi tiyisisela marito lama ma nga vuliwa hi Mr Post, va vula leswaku vona i xawela a va rhandziwi. Se a swi hi hlamarisi loko hi vona Mr Post va kumeke va hoxiwa hi swikotela, kambe ndzi vona ku ri matikhomelo yo biha hi vaseketeri hi mhaka ya ku loko u vona ingaku eka ndhawu yo karhi ku rhambiwe xiyimbeleri lexi wena u nga xi tsakeliki, swa antswa u nga yi eka ndhawu yaleyo hi mhaka ya ku loko va endla postara va kombisile leswaku ku ta ku ri na Mr Post. Loko u nga tsakeli Mr Post swo antswa u nga yi eka ndhawu yaleyo ku nga ri ku fika u endla madzolonga u koxa munhu loyi u swi tivaka leswaku a nga rhambiwanga eka gigi yaleyo. Leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. Laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini, leyi i channel ya n'wina ya ka Gasa. Dilolostro. Ndambavisa maluva.